Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Аван-и, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Сывлӑх сунатпӑр сире пурне те тулли кӑмӑлпа. Пирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑма кӗтсе илме йыхравлатпӑр. Пиччинче йӑлтӑр-кулӑ хуҫаланать пулсассӑн, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир те ҫак йӑл-кулла ҫывӑх ҫынсене салатма ыйтасшӑн. Сирӗнпе пӗрле паянхи ир Чӑваш наци телекуравӗнче ир пулсан кӑларӑмра эпир, Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Самделова. Ырӑ ир пултӑр сире пурне те, хаклӑ куракансем. Чӑнах та эпир сире пурне те чунтан-чӗререн ҫитес Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса пыракан уявсем ячӗпе саламлатпӑр. Дмитрий, эсир Ҫӗнӗ ҫул уявне кӗтсе илме хатӗр-и? Эпӗ хатӗрех, Мария. Эп куратӑп, эсӗ те хатӗр Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме. Ҫакӑн пек хитре паян килсе лартӑн. Ир пулсан кӑларма мана каласа хумарӑн нимте эп те Хӗл Мучи пек тӑхӑнса килеттӗм. Пӑх-ха, Дмитрий, санӑн илемлӗ эрешлӗ кофта ҫинчи илемлӗ эрешсем те Ҫӗнӗ ҫул ҫитнине пӗлтереҫҫӗ. Пирӗн тӗпеле паян Хӗл Мучи килсе ҫитӗ, ҫавӑнпа та икӗ Хӗл Мучи пӗр-пӗринпе ҫапӑҫса ан кайччӑр тесе каламарӑм. Тавах сана, Мария. Хаклӑ куракансем, эпир сире аса илтеретпӗр. Эсир пирӗн кӑларӑм урлӑ, ир пулсан кӑларӑм урлӑ, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ ҫывӑх ҫынсене, тӑвансене, юлташсене ҫитес уявсем ячӗпе саламлама пултаратӑр. Эсир ҫакӑн пирки манса ан кайӑр. Пирӗн ушкӑна кӗрсе мӗнле саламсем, ӑшӑ сӑмахсем ҫырса хӑварӑр. Эпир Марийӑпа мӗнпур саламсене яланхи пекех тӳрӗ эфирта вуласа паратпӑр. Паллах та паллах, ахӑртнех ӗненес килет пирӗн телекуравҫӑсем те Ҫӗнӗ ҫула хатӗр пулӗ-ха тетӗп. Паян раштав уйӑхӗн вӑтӑрмӑшӗ пулнӑ май пӗрре те иккӗленместӗп, урамра та, лавккасенче те ытларах ӗнтӗ хӗрарӑмсем тулли сумккасемпе ҫӳреҫҫӗ пулӗ, тавар тултараҫҫӗ пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн Ҫӗнӗ ҫул сӗтелне те пирӗн туллин кӗтсе илмелле, сӗтел хуҫӑлса тӑрас пек хатӗрлемелле тутлӑ та пылак апат-ҫимӗҫӗсене. Паллах та, ҫитес ҫулталӑкра пирӗн шӑши хӑйӗн хуҫа пулса тӑрать. Вӑл сыр юратнине эпир пурте пӗлетпӗр. Ҫавӑн пекех пирӗн телекуравҫӑсем Ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ ҫине мӗн хумаллине аван пӗлеҫҫӗ пулӗ тетпӗр. Вӗсем те ҫак Ҫӗнӗ ҫул кӑмӑл-туйӑмӗпе иртен пуҫласа каҫченех ҫӳреҫҫӗ пулӗ тетӗп. Ҫапла пулӗ, хаклӑ куракансем, эсир пирӗнпе пӗрле паянхи куна пуҫлатӑр пулсан, ман шутпа ҫакӑ вӑл питӗ аван, питӗ кӑмӑллӑ сирӗн паянхи кун аванах иртсе каймалла, лайӑх, ҫӑмӑл иртсе каймалла, ҫӗнӗ ҫул кӑмӑлӗ ҫук пулсан, телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр та пирӗнпе пӗрле эсир ҫӗнӗ куна пуҫлӑр, сирӗн валли халӗ мӗнле те пулин хитре юрӑ лартса парать пӗр-пӗр ҫапла-и? Тата та кӑмӑла ҫӗклемешкӗн илемлӗ юрӑ ир пулсан кӑларӑмра. Каҫ пуласса аран кӗр кӗтсе илчӗ. Тахҫантанпа кун пек пӑшӑрханман. Амӑш хӗрне паян каҫ ирӗк пачӗ. Тухма урама кун пекки пулман. Пӗрремӗш хут ашӑ кӗрменӗнчех. Пӗрремӗш хут каччӑ ытамӗнче тесе пуҫ ҫаврӑнать тӗлӗнмелле хитрешӗ. Питӗрлӗ ҫут ҫунать каҫхи тӗнче. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ӗнтӗ вӑхӑт ҫинчен хӗр манса кайнӑ, вӗт каччӑ тытнӑ унӑн аллине. Тейӗн пӗтӗм ӗмӗтсем пурнӑҫланнӑ, кун пек чӗри тапман ун ӗмӗрне. Каҫхи тӗнче хӗр чунне тыткӑнларӗ, тен таврӑнас килмест-ҫке юмахран. Паян амӑшӗ хумханса куҫ хупаймарӗ, ҫитӗннӗ ӗнтӗ хӗрӳ мӗн тӑван. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать. Чӗре ҫӳлелле те ҫӳлелле. Ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак кӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак кӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак кӗре. Ирӗке, ирӗке, ҫӳлелле те ҫӳлелле. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак кӗре. Юлташсем, сире пурне те тепӗр хут ырӑ ир пултӑр. Сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑварӑм. Паян эпир уяв ячӗпе тесе калама пулать. Марийӑпа иксӗмӗр тухас терӗмӗр тӳрӗ эфира. Эсир мансан кайӑр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли уҫӑ. Эсир ҫав ушкӑна кӗрсе саламсем ҫырса хӑварӑр юлташӑрсене, тӑванӑрсене, ӗҫтешӗрсене ҫулталӑкри юлашки ӗҫ кунӗ ячӗпе саламлама манса ан кайӑр, аса илтеретпӗр. Кӑҫал ир пулсан кӑварӑм юлашки хут эфира тухать. Тепӗр хут эпир сирӗнпе вара тепӗр ҫул кӑна курнатпӑр. Ҫавӑнпа та пурне те эсир саламласа ӗлкӗрӗр. Ҫапла, нумайӑшӗ шутлаҫҫӗ пулӗ-ха, пирӗн ыран та ӗҫлемелле, ыран та ӗҫ кунӗ, ҫавӑнпа ыран саламлӑмӑр тесе. Анчах та ҫук ир пулсан кӑларӑм кӑҫал юлашки хут тухать. Ҫапах та эпир сирӗнпе нумайлӑха сывлашмастпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, мӗншӗн тесессӗн ҫитес ҫулта ирсерен ир пулсан кӑларӑмра тӗл пулса пӗр-пӗрне савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелӗпӗр. Кирек епле ҫулталӑк вӑйҫи те вӑл пӗтӗмлетӳ тумалли тапхӑр. Ҫавӑн пекех ӗмӗтсене, тӗллевсене лартса малалла ӑнтӑлмалли, ҫӳлтен ҫӳле кармашмалли вӑхӑт. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе кайса вӗсен сӗнӳ-канашне те тӗпе хурас килет. Дмитрий, Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе рубрикӑна та телекуравҫӑсене парнелер пулӗ. Парнелер, юлташсем, сирӗн валли гороскоп, паллашӑр, мӗн хатӗрлесе хунӑ-ши сире паянхи куна ҫӑлтӑрсем? Такасене паян ӗҫре кӑмӑла кайман улшӑну кӗтет. Ҫакӑ хӑвӑра килӗшмен ӗҫтеш пуррипе ҫыхӑннӑ. Килте вара юрату, ӑнлану тата киленӗҫ хуҫаланӗ. Вӑкӑрсен паянхи кун вӗренме кирлӗ мар. Ӗҫре пуҫлӑхпа урлӑ пулма тата хӑвӑрӑн шухӑша ӑнлантарма ӑнӑҫсӑр кун. Хӑвӑра лӑпкӑ тытни сире сывлӑхлӑ пулма пулӑшӗ. Апатлану вӑхӑтӗнче улшӑну тума кирлӗ мар. Йӗкӗрешсене паян вырӑнтан хускатма йывӑр пулӗ. Начар кӑмӑла пула вӑй та пӗтсе ҫитӗ. Пӗтӗмӗшле илсен кун лайӑха иртет. Кӑмӑл пулсан ӗҫре те, килте те ӑнӑҫу кӗтӗ. Раксене паян ҫывӑх ҫынсем кӳрентерме пултарӗҫ. Вӗсемпе тавлашса вӑхӑта пустуй ан ирттерӗр. Килте тирпей кӗртме, пӗр-пӗр ҫӗре кайса канма, сывлӑха ҫирӗплетме ӑнӑҫлӑ кун. Арӑслансем паянхи кун ҫывӑх ҫынсем ҫинчен чылай хыпар илтме пултарӗҫ. Вӗсене сӳтсе явнӑ май хӑвӑр пурнӑҫлама пуҫланӑ ӗҫе вӗҫлеме вӑхӑт ҫитнине ан манӑр. Чирленӗ тӑвана пулӑшма, килти ӗҫе тума вӑхӑт ҫитерӗр. Хӗрсем паян тӗлӗнмелле хыпарсен авӑрне лекӗҫ. Ҫакӑ ӗҫри ӑнланманлӑх е кӳршӗсен хирӗҫӳ пулма пултарать. Ытти енчен илсен паянхи кун лӑпкӑ иртет. Ӗҫлӗ хутсене пӑхса тухма лайӑх кун. Тарасасем паян ытлашши чӑкӑлташ пулӗҫ. Ҫапах та ыттисен кӑмӑлне хуҫма кирлӗ мар. Пушӑ вӑхӑта килте тирпей-илем кӗртме усӑ курӑр. Бизнес енӗпе ӗҫлеме тата хӑвӑрӑн пурнӑҫа йӗркелеме ӑнӑҫлӑ кун. Скорпионсем паян хӑйсем ҫинчен ҫеҫ шутлаҫҫӗ. Вӗсем пуҫӗнче начарланас, сывлӑха ҫирӗплетес, хаклӑ гаджет туянас тӗллев ҫеҫ. Чирлес мар тесен вара вӑхӑтра сипленме пуҫлани пулӑшӗ. Ухӑҫӑсен паян мӑшӑрпа е савнипе ҫыхӑннӑ ыйтӑва татса пама кирлӗ мар. Тарӑхнине пула тӗрӗс мар утӑм тӑвас хӑрушлӑх пысӑк. Ӗҫпе, вӗренӳпе тата кредит хучӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама ӑнӑҫлӑ кун. Ту качакисен паян ӗҫтешсемпе пӗр пулса ӗҫлесен кун кӑмӑллӑ иртет. Ҫакна шута илмесен сывлӑха пӗтерес тата ывӑнас хӑрушлӑх пур. Пӗччен ту качакисен куна ӗҫтешсемпе е кӳршӗри ҫынсемпе ирттермелле. Шыв тӑкансен мӗн тӑвас килни хыҫҫӑн каймалла мар. Мӗншӗн тесен пысӑк йӑнӑш тӑвас хӑрушлӑх пысӑк. Отпускра, тивӗҫлӗ канура е декретлӑ отпускри шыв тӑкансен пултарулӑхпа ӗҫлеме ӑнӑҫлӑ кун. Пулӑсене паян ҫын сӑмахӗ хытах кӳрентерме пултарӗ. Сӑмах пуҫлӑхпа, мӑшӑрпа е тӑванпа пулса иртнӗ калаҫу пирки. Кӑмӑла уҫма юлташпа калаҫни, кулӑшла кино курни, ҫӗнӗ япала туянни пулӑшӗ. Вӗренекенсен тӑрӑшуллӑрах пулмалла. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ шырама та ӗҫлӗ калаҫу ирттерме ӑнӑҫлӑ кун. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗ сире хисеплӗ телекуравҫӑсем паян та, ыран та, ҫитес ҫул та ырӑ ҫулпа кӑна илсе пытӑр, ырӑ ӗҫсем тума кӑна хистетӗр тесе каласа хӑварас килет. Ир пулсан кӑларӑмра эпир сире паянхи уявсемпе те паллаштарма васкатпӑр. Аса илтерсе хӑваратӑп, паян раштав уйӑхӗн 30-мӗшӗ. Тунтикун. Мӗнлерех уявсемпе палӑрса тӑрать-ши ыттисенчен ҫак кун? Халех тимлӗ итлер, пӗлтеретӗп. 1922 ҫулта шӑпах та паянхи кун Социализмлӑ Совет Республикисен Союзӗ йӗркеленнӗ. Ҫавӑн пекех ҫак кун халӑх календарӗпе сӑваплӑ Даниил кунӗ шутланать. Ӗлӗк ҫак кун ҫанталӑка сӑнанӑ. Йывӑҫсене пас тытни Сурхури вӑхӑтӗнче ҫанталӑк ӑшӑ пуласса пӗлтернӗ. Паянхи кун кун-ҫул историйӗнче пӗлтерӗшлӗ йӗр хӑварнӑ ҫырсем те самай ҫут тӗнчене килнӗ. 1940 ҫулта чӑваш сӑвӑҫи, ҫыравҫи, тӑлмачӗ Михаил Сениэл ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑл е ку уяв сирӗн ҫемьене пырса тивмест пулсассӑн та сирӗн кӑмӑл лайӑх пуласса шанатпӑр эпир. Мӗншӗн тесессӗн шӑпах та халӗ урамра та, кил-ҫуртра та Ҫӗнӗ ҫул пӑтӑрмахӗ хуҫаланать тесе калӑн, мӗншӗн тесессӗн пурте ҫӗнӗ ҫула хатӗрленеҫҫӗ. Паянхи ир вара Дмитрий пире тӗрлӗ ҫӗртре мӗнле ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илни пирки каласа пама васкать. Чӑнах та уявсем пирки калаҫрӑмӑр пулсан, ҫӗнӗ ҫул пирки тӗплӗнрех каласа памалла ман шутпа. Тӗрлӗ ҫӗршывра мӗнлерех паллӑ тӑваҫҫӗ-ши ҫӗнӗ ҫула? Нумай ҫӗршывсенче ҫӗнӗ ҫула кӑрвачӑн пӗрремӗшӗнче савӑнса уявлаҫҫӗ пирӗн ҫӗршывра та. Ҫавӑн пекех Китайра акӑ калӑпӑр ҫӗнӗ ҫула хӗллехи уйӑх ҫӗнӗлнӗ тӗле ирттереҫҫӗ. Григориан календарӗпе ҫак кун кӑрлач 21-мӗшпе нарӑс 21-мӗш хушшине лекет. Кашни ҫула 12 чӗрчунран пӗрипе тата пилӗк элементран пӗрипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулӑн пӗрремӗш кунӗнче фейерверксене тутлӑ шӑршлӑ ҫуртасем ҫунтараҫҫӗ, фейерверксем усала усал тӗсӗлсене хӑратса хӑваласа яраҫҫӗ тесе ӗненеҫҫӗ китайцсем. Еврейсем вара авӑн юпа уйӑхӗнче уявлаҫҫӗ ҫӗнӗ ҫула уяв вӑхӑтӗнче каҫару ыйтса кӗл тӑваҫҫӗ. Тӗлӗнмелле ҫулла та ҫӗнӗ ҫул апла ҫынсен. Ҫавӑн пек. Италири акӑ калӑпӑр Мария эсир ҫакна пӗлетӗр пулӗ ҫӗнӗ ҫул умӗн кивӗ усран тухнӑ япаласене кӑларса пӑрахаҫҫӗ чӳречерен. Раштавра вара раштав пуленкине ҫунтарса яраҫҫӗ. Сӑмахран, Дмитрий ҫакӑнта хушса хурас пулсассӑн, вӑл урӑх ҫӗршывра кӑна мар, пирӗн патра та. Кивӗ ҫула ӑсатнӑ май кивӗ япаласене кӑларса ывӑтма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫитес ҫул пӗтӗмпех ҫӗнни, лайӑххи ҫемьере вырнаҫтӑр теҫҫӗ пулӗ. Чӑнах та, ҫак вӑл тӗрӗс. Японире акӑ кӑна калӑпӑр, Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче 108 хут чана ҫапаҫҫӗ. Кашни чан сассийӗ пӗр ҫылӑха лекет. Ҫылӑхсен шучӗ улттӑ, ҫӑткӑнлӑх, ухмахлӑх, усӑллӑх, ҫӑмӑлттайлӑх, хӑюсӑрлӑх, ҫаплах кашнин 18 тӗрлӗ тӗсӗ пур тата пурӑнпе пӗрле 108 чан ҫаппипе килӗшӗнет. Ҫавӑнпа та Японире пурӑнакан ҫынсем ман шутпа чи ҫывӑхсӑр ҫынсем тесе шутлама та пулать. Вӗсем ҫулсеренех каҫарттараяҫҫӗ, ҫапла вӗт? Ҫапла. Пирӗн патра вара Чӑваш Республикинче пире куракансем пурте Ҫӗнӗ ҫула ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле кӗтсе. кӗтсе илеҫҫӗ. Ман шутпа, акӑ вӗсем акӑ паян ир пулсан кӑларма пӑхаҫҫӗ те паянтанпах кӗтсе илме пуҫлаҫҫӗ ҫӗнӗ ҫула. Паллах та, Чӑваш наци телекуравӗ, сӑмахран, Дмитрий пирӗн куракансене Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче те ҫӗнӗ кӑларӑмпа савӑнтарӗ. Кирек епле ҫӗршывӑн йӑли-йӗркине те упраса пурӑнасчӗ. Ҫапах та ламран лама куҫакан этем ӑс-хакӑлне, мӑн асаттесемпе асаннесен йӑлине тӗпе хурса кӗреке хушшине ҫывӑх, юратнӑ тӑвансемпе, ҫемьепе ларса Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илесчӗ. Телейлӗ Ҫӗнӗ ҫул уявӗ сунатпӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Уявра саламлани тата юрӑ итлени кӑмӑллӑ. Апла пулсассӑн ир пулсан кӑларӑмра черетлӗ илемлӗ юрӑ. Эс хирте сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эс хирте сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Чи илемли эс паян, ан та тавлаш, ай-ай-ай, кайӑк юрлать ян та ян, пӗр сана валли, ай-ай-ай, кайӑк юрлать ян та ян, пӗр сана валли, ай-ай-ай, ах, эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек, пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек, пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эсӗ ман, эпӗ сан, ку вӑл лайӑх, ай-ай-ай. Килӗшетӗн-и эс е ҫук, хуравна пар, чиперук. Ах, эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Илӗртӳллӗ Андрей Думилин пулчӗ. Ир пулсан кӑларӑмра сирӗн паянхи кун та савӑнӑҫлӑ, хавас пултӑрччӗ. Юратма ҫывӑх ҫынсене ан чарӑр. Хирӗҫле ытларах юрату парнелеме тӑрӑшӑр. Сӑмахран, эпир ҫак самантрах юратса ҫырнӑ йӗркесене кирлӗ ҫӗре илсе ҫитерме васкатпӑр. Людмила Башкирова ҫырса хӑварнӑ пӗчӗк савам пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Ырӑ ир пултӑр сире, Дмитрийпа Мария тесе ҫырнӑ ырӑ ир сире те, Людмила. Паянхи илемлӗ хӗл кунӗнче эпир хамӑр хӗрпӗрчие Матренӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чӗререн саламлатпӑр тесе ҫырнӑ. Атте-анне пур ҫинче асап ҫук пуҫ ҫинче савӑн кул, лайӑхран та лайӑх пул, лайӑххишӗн уҫӑ ҫул, ӑшӑ салампа атте-анне, Варя аппа тата виҫӗ шӑллӑму тесе ҫырса хӑварнӑ. Саламлатпӑр. Паянхи кун саккӑр тултарнине те палӑртса хунӑ-ха. Борис Григорьев вара ҫапларах йӗркесене пирӗн пата илсе ҫитерчӗ. Ырӑ ир пултӑр сире, Дмитрийпа Мария тет. Сывлӑх сунатпӑр сире те. Сире ҫывхарса килекен ҫӗнӗ ҫулпа саламлатпӑр тенӗ. Эпир те ҫак ӑшӑ салам ҫумне хутшӑнса сире те, Борис, чи ӑшӑ салам сӑмахӗсене парнелетпӗр. Эпир паянхи кун Антипова Ираида Викторовнӑна ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Сума суса пархатарлӑ кун-ҫул сунатпӑр. Пурнӑҫӑн тумхахӗсене ҫӗнтерсе утӑмлама ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапакан вӑй-хал, иксӗлми телей, вӑрӑм ӗмӗр, ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Пурнӑҫра кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, килӗшӳпе, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Ӑшӑ салампа амӑшӗ, хӗрӗ Ксюша, аппӑшӗсем Галюпа Надя, Григорьевсем, Ивановсем, Никаноровсем, Семеновсем, Тумановсем, Яковлевсем тата ҫывӑх юлташӗсем тесе пӗлтернӗ. Тата, паллах, эпир хутшӑнатпӑр ҫак ӑшӑ йӗркесем ҫумне. Тата тепӗр салам Леонид Паксеев ырӑ ир пултӑр, Мария Дмитриев те ҫырнӑ. Пурне те ҫитес Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, ӑнӑҫу тата телей пурне те сунать Леонид пире куракансене. Тата вӑл ҫырса хӑварнӑ ман арӑмӑн виҫҫӗмӗшӗнче ҫуралнӑ кун саламлатпӑр чун-чӗререн тесе ҫырнӑ. Эпир те хутшӑнатпӑр. Мӑшӑрсене саламлама манманни ытларах та савӑнтарать. Надежда Бибукова вара ҫапларах йӗркесене илсе ҫитерчӗ. Ырӑ ир пултӑр тет, салам сире те. Сире ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатпӑр эпир те. Тата паянхи кун Голубеева Эллада Леонидовнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату, ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем пурнӑҫланса пыччӑр тесе чӗререн сунатпӑр. Салампа Бибуковсен ҫемйи. Илемлӗ юрӑ пама ыйтатпӑр тенӗ пирӗн илемлӗ юрри хатӗр. Черетлӗ ӑшӑ салама шӑрантарнӑ хыҫҫӑн эпир илемлӗ юрӑпа сире тивӗҫтерӗпӗр. Уҫлӑх, ҫут ҫӑлтӑрлӑ улӑх, ҫу сӗрнӗ сар уйӑх, паян пирӗн пурлӑх. Вӑйӑ карти саланать-и, шӑв-шав лӑпланать-и, ҫӗн кун пуҫланать-и. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна, вӑрттӑнлӑх санра. Туйӑмлӑх манра. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Ӗлӗк эп курнӑччӗ тӗлӗк, пуҫра ҫӗнӗ ҫӗлӗк, умра вара ӗлӗк. Акӑш пекех ярӑнатӑн, каллех астаратӑн, пӗр вӗҫӗм калатӑн. Эсӗ, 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 эсӗ! Ан пӑрах мана. Пуҫланиччен пурне те савӑк кӑмӑл-туйӑм сунатпӑр. Ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче ирхи хӑна. Тулли кӑмӑлпах паллаштарма васкатпӑр. Пирӗн тӗпелте паян Хӗл Мучи! Сывлӑх сунатпӑр, Хӗл Мучи! О-хо-хо-хо-хо, ҫитрӗм сирӗн пата. Чупса пӗтӗм ӗҫсене пӑрахса паян вӗт ҫитрӗм ҫак студие. Ну, мӗнле сирӗн Маша, Дима, сывлӑхсем? Аванах. Курма хавас-и? Аванах пӗрмай хавас сана курма эпир халӗ ларап та кунта студинче. Хӗл Мучи варать пирӗн кунта, Юрпике варать пирӗн кунта, эп вара... Парне илекенӗ. Парне илекенӗ, ҫапла пултӑр. Сӑвӑ вӗрентӗн-и, Дима? Сӑвӑ каласа параймастӑп, хатӗр мар-ха эпӗ. Апла пулсассӑн халӗ кӑштах хатӗрлен. Кӑларӑм хыҫҫӑн эпир Хӗл Мучине каласа парӑпӑр. Хӗл Мучи, эсӗ яланах ирех вӑранатӑн-и? Пирӗн пата килме сана йывӑр пулмарӗ-и? О, ҫук. Тӗрӗссипе каласан, ҫак раштав уйӑхӗ ман валли вӗри уйӑх. Мӗншӗн тесен эп кашни ир тӑрса туссем, ачасем патне васкатӑп, сирӗн пата васкатӑп, кунӗпе ҫӳретӗп вӗт. Вӑт халь паян эп студире. Студире сире валли парнесем илсе килтӗм. Анчах парнисене мӗнле калаҫҫӗ? Малтан ҫыру ҫырмалла, Караҫа парнисене чӑрӑшане хурап та, вара эсӗр 31-мӗшӗнче каҫхине пӑранаттӑр та ҫав парнисене илеттӗр манран. Ну, уйрӑмах Дима сӑвӑ аса илнӗ вӑхӑтра Маша кӑҫал Ҫӗнӗ ҫул питӗ вӑйлӑ, ачасем питӗ кӗтеҫҫӗ мана кашни килтех. Ҫавӑнпа ман пӗр-ик сӑмах ачасене каласа хӑварас килет. Тархасшӑн. Ну, юратнӑ чӑваш ачисем. Ачӑрсем, эп сире пурне те питӗ хисеплетӗп, сире питӗ юрататӑп. Ҫавӑнпа та сирӗн пата килме тӑрӑшатӑп. Эсир те вара мана кӗтӗр. Ҫывӑх вӑхӑтра Хӗл Мучи сирӗн патра пулать парнесемпе. Ну, тата ӗнтӗ каласа хӑварас килет. Аттесене, аннесене, асаттесене, асаннесене итлӗр, шкулсенче лайӑх вӗренӗр. Ҫавӑнпа эп сирӗн хыҫҫӑн пӑхап. Ҫӗнӗ ҫул вӑл асамлӑ юмах, ҫавӑнпа та аслисем те асама ӗненсе хӑйсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланасса, чӑрӑш айне Хӗл Мучи вӗсене валли те парне хӑварасса кӗтеҫҫӗ. Хӗл Мучи, эс вара аслисене мӗн сунатӑн? Ну, туссем, аслисене кӑҫал ман ҫавӑн пек сӑмахсем каласа хӑварас килет. Мӑшӑрсемпе лайӑх пурӑнӑр, ҫемйӗрсенче хӑвсене лайӑх тытӑр, ӗҫе вӑхӑтра ҫӳрӗр. Тата ӗнтӗ пӗр вырӑнтан ларӑр. Кашнинче Чӑваш наци телевиденине пӑхӑр. Ҫутӑр ӑна, Чӑваш наци радионе итлӗр тата тӑван радиона. Хӗл Мучи эс калама манса хӑвартӑн, кашни куна ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле пуҫвӑр тесе. Аха, ҫавӑн пек. Вӑранӑр ир пулсан кӑларӑмпа, кайран ӗҫе кайма пултаратӑр. Питӗ пысӑк та Хӗл Мучи. Мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем аса илтерсе хӑваратпӑр. Пирӗн тӗпелте Хӗл Мучи. Хӗл Мучине вара эсир тӳрремӗнех хӑвӑра кӑсӑклантаракан ыйтусене пама пултаратӑр. ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче юлашки пост айне комментари евӗр хӑвӑр ыйтӑвӑрсене хӑварӑр. Эпир уҫӑ эфиртах Хӗл Мучирен тӗпчесе пӗлӗпӗр. Хӗл Мучи кала-ха, эсӗ ҫулталӑкне миҫе кун ӗҫлетӗн? Ну, тӗрӗссипе каласан, эп паян ҫак раштав уйӑхӗнче чӑваш ҫӗрӗ ҫинче, кайран эп каяп урӑх ҫӗршывсем тӑрӑх. Пӗр ҫул пӗр чарӑнмасӑр ҫӳреп, унта-кунта, пӗр ҫӗршывран тепӗр ҫӗршывра. Халь ӗнтӗ эп ҫакӑнта сирӗн патра. Питӗ кӑмӑл апла пулсассӑн, Дмитрий, эсӗ улталамарӑн. Чӑнласах та тӗрлӗ ҫӗршывра тӗрлӗ вӑхӑтра Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫапла, Мария, эпӗ ыташӑнччӗ Хӗл Мучинчен, ялан ыташӑнччӗ ах, халь ман ҫакӑн пек май пур. Май пур пулсассӑн Хӗл Мучи кама тархасшӑн, эсӗ ҫулла мӗн ӗҫлетӗн? Тӗрӗссипе каласан, ҫулла эп кунта мар, канатӑп. Канатӑп, сивӗ ҫӗршывра, Антарктикӑра ҫӳретӗп ярӑнса шурӑ упасемпе пӗрле. Апла эсӗ сивве юрататӑн? Питӗ юрататӑп. Халь ҫакӑнта студинче те питӗ вӗри пек туйӑнать мана. Ҫавӑнпа эп сирӗнпе нумай мар. Пӗр 20 минут ҫеҫ, туссем. Чӑваш Енре кирек епле шартлама сивӗ ҫанталӑк пулсассӑн та Хӗл Мучи сана нихӑҫан та кунта шӑнса вилмелле сивӗ пулмӗ. Мӗншӗн тесессӗн Чӑваш Енре ҫыннисем тӗлӗнсе каймалла ырӑ кӑмӑллӑ. Вӗсем ырӑ кӑмӑллӑ пулнӑран чунра та яланах ӑшӑ, лӑпкӑ. Тӗрӗс, тӗрӗс. Ну, Маша, Дима, ман ҫав хушӑрах ҫакӑнта самантпа усӑ курса пӗтӗм чӑваш ҫыннисене Ҫӗн ҫул ячӗпе саламласа хӑварас килет. Тархасшӑн. Паратӑр-и мана май? Ну, туссем, сире пурне те Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул. Нихҫан та ан чирлӗр. Тепӗр ҫул, пирӗн ҫак ҫитес ҫул тата вӑйлӑрах пулӗ. Тата ту ӗҫ, ӗҫ пирӗн нумай пулӗ, ӗҫлемелӗх нумай, ҫавӑнпа та пӗр вырӑнта ан ларӑр тесе хӑварас килет. Ҫапла пултӑр. Вӑрӑм кун-ҫул, ҫӗн ҫул ячӗпе. Сан сӑмахусем, мучи, пурнӑҫланччӑр. Каласа кӑтарт-ха пирӗн телекуравҫӑсене. Ҫулсерен эсӗ ачасенчен, аслисенчен миҫешер ҫыру илетӗн? Кашни ҫырӑвнех пурнӑҫлатӑн-и? Кашни ҫырунех пурнӑҫлама тӑрӑшатӑп. Начар хӑйсене тытакан ачасен ҫырӑвӗсене те пурнӑҫлатӑн-и? Ҫук, Маша, ҫук, ун пек ӗҫ каймасть. Мӗншӗн тесен хӑйсене лайӑх тытаҫҫӗ, атте-аннесене итлекенсене, хӑйсен ӗҫӗсене тивӗҫлӗ лайӑх туса пурӑнакан ачасене ҫеҫ пӗтӗмпех йӗркене кӗртсе паратӑп. Апла пулсан мана кӑҫал парне пулмасть ӗнтӗ. Ма, Дима, эс паян, эс кӑҫал япӑх тытнӑ вара хӑвна. Хӗл Мучи, Мария, эсир мана каҫарӑр та кунта савӑмсем пирки калаҫрӑмӑр та. Пире ВКонтакте ушкӑнра халь те савӑмсем ҫыраҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫав савӑмсене эпӗ вуласа памаллах, вуласа ӗлкӗрмелле эпӗ вӗсене. Эпир Хӗл Мучи саламӗ хыҫҫӑн тулли кӑмӑлпах телекуравҫӑсен саламӗсене те Кирлӗ ҫӗре вӗҫтерӗпӗр. Акӑ калӑпӑр Надежда массово ҫырса хӑварнӑ пире ВКонтакте сайтри ушкӑнра ырӑ ир тет пурне те ҫывхарса килекен ҫӗнӗ 2020-мӗш ҫулпа саламлатӑп пурне те ҫирӗп сывлӑх ӑнӑҫусем сунатӑп тесе ҫырнӑ. Тата тепӗр салам ырӑ ир сире телевидени ӗҫченӗсем тесе ҫырса хӑварнӑ. Юратнӑ аттепе анне Людмила Фадеевна та Николай Леонидович ҫывхаракан ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире ӑшшӑн саламлатпӑр. Ӑшӑ салампа хӗрӳсемпе мӑнукӗсем тесе ҫырса хӑварнӑ. Тата тепӗр салам акӑ Мария, Дима, Хӗл Мучи ырӑ ир сире. Сире ҫывхарса килекен 2020-мӗш ҫулпа саламлатпӑр. Эпир юратнӑ йӑмӑка Антипова Ираида Викторовнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, телей, юрату, ӑнӑҫу сунатпӑр. Салампа Саратов облаҫӗнче пурӑнакан Яковлевсем. Тата тепӗр салам вырӑсла ҫырса хӑварнӑ. Доброе утро, теҫҫӗ. Через вас хотела бы поздравить свою любимую дочку с днем рождения. Ей исполнилось сегодня 5 лет. Доченька, мы тебя поздравляем. Твое рождение стало настоящим подарком судьбы для меня. С днем рождения, моя радость. Татьяна Никифорова. Ҫырса хӑварнӑ ҫакӑн пек. Салам сире пурне те юлташсем, эпир саламлатпӑр. Апла пулсассӑн ҫитес ҫултан пирӗн телекуравҫӑсен ҫемйисенче ытларах ҫӗнӗ кайӑксем вӗҫсе килччӗр. Уяв ячӗпе саламласа юрӑпах ҫирӗплететпӗр хамӑр сӑмахсене. Халичченех никама та юратманччӗ. Тӗл пултӑм тин чун савнине ялкӑшать-ҫке вут-кӑвайчӗ. Тӑранаймӑп, пӑхса-им тусӑм сан ҫине. Тӳпери ҫут ҫӑлтӑра илсе параттӑм сана. Хӗрлӗ пӗнтлипе вара ярӑнӑпӑр санпа. Эсӗ ҫавӑртӑн пуҫа, халь каятпӑр Парижа. Мӗнле лайӑх-ҫке санпа эсӗ халь ман ҫумра. Ҫак пӳлет каччӑна, пӗрре курса саврӑм ӑна. Тӗлӗксенче пӗрле санпа йӑл кулса илӗртен мана. Ҫывӑха эп никама та тек яманччӗ. Тӳрех эс килӗшен мана юратсассӑн эп телейлӗ. Каҫхине те тусӑм пӗлсемччӗ санпала. Тӳпери ҫут ҫӑлтӑра илсе параттӑм сана. Хӗрлӗ пӗнтлипе вара ярӑнӑпӑр санпа. Эсӗ ҫавӑртӑн пуҫа, халь каятпӑр Парижа. Мӗнле лайӑх-ҫке санпа эсӗ халь ман ҫумра. Ҫак яштак пӳлет. каччӑна. Пӗрре курса саврӑм ӑна. Тӗлӗксенче пӗрле санпа. Йӑл кулса илӗртен мана. Пурте пӗрле туссем, Парижа алӑсемпе ҫӗклесе! Тӳпери ҫут ҫӑлтӑра халь памастӑп никама. Хӗрлӗ Бентлипе вара ярӑнӑпӑр санпа. Эсӗ ҫавӑртӑн пуҫа, халь канатпӑр Парижра. Мӗнле лайӑх-ҫке санпа, эсӗ халь ман ҫумра. Алӑсене ҫӳлерех ҫӗклесе. Ҫак яштак пӳллӗ каччӑна пӗрре курса саврӑм ӑна. Тӗлӗксенче пӗрле санпа йӑл кулса илӗртен мана. Ҫак яштак пӳллӗ каччӑна пӗрре курса саврӑм ӑна. Тӗлӗксенче пӗрле санпа йӑл кулса илӗртен мана. Ир пулсан кӑларӑм малаллах тӑсӑлать пирӗн тӗпелте. Ҫӗнӗ ҫулпа саламлама васкаса ҫитрӗ Хӗл Мучи тусӑмӑрсем. Тӳрех палӑртса хӑварас килет, эсир Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки пост айне комментари евӗр Хӗл Мучие хӑвӑр ыйтӑвӑрсене пама пултаратӑр. Мӗнех Хӗл Мучи? Каласа кӑтарт-ха пирӗн телекуравҫӑсене. Ачасем мӗнле кӗтмен парне ыйтнӑ санран? Вӗсем ҫыру ҫыраҫҫӗ вӗт-ха, ҫыруне вуласассӑн. Тӗлӗнмелле, кун пек парнене манран пӗрремӗш хут ыйтаҫҫӗ тесе мӗнле парне пирки каларӑн-ши эсӗ? Ачасем те, аслисем те пурте ман пата ҫырусем ҫыраҫҫӗ. Тем те ыйтаҫҫӗ вӗсем. Анчах ачасем нумай чухне теттесем ыйтаҫҫӗ. Ытла пысӑк мар тетте хӗрсем, пуканесем, каччӑсем пирӗн ыйтаҫҫӗ, машинасем, унта тӗрлӗрен аслисем вара пӗлетре мӗн ыйтаҫҫӗ. Мана пӗррехинче калать, я хочу Лексус тет пӗлетре. Ох теп, ну, тепӗр ҫул сан вара пулать ҫав Лексус теп. Хам та лашапа ҫӳретӗп темерӗн-и? Хам та темле Лексус вара ыйтать вӑл темле. Ну, Лексусӗ пулать пуль тесе шанатпӑр. Паллах, шанмалла, ӗмӗтленмелле ҫак ӗмӗт патне пирӗн вара васкамалла. Телекуравҫӑсем ахаль лармаҫҫӗ. Майпа усӑ курса ӑшӑ саламсене вӗҫтереҫҫӗ. Дмитрий, вуласа пар-ха черетлӗ килсе ҫитнӗ ӑшӑ салама. Саламсем нумай чӑнах та, Мария. Хӗл Мучи килнӗ пирки пуль ҫавӑн пек нумай салам. Андрей Александров, ыр-ир Маша та, Дима та Хӗл Мучи тет. Эпӗ ҫывхарса килекен ҫӗнӗ ҫулпа саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх та телей сунатӑп манӑн аннене, асаннене тата манӑн аппана Алинӑна тесе ҫырнӑ. Та тепӗр салам Вадим Михайлов ырӑ кун пултӑр. Тутарстан Республикинче Пӑва районӗнче Чӑваш Пимӗрсел ялӗнче пурӑнакан Михайлов Данил Сергеевича ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей тата пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Кӑрвашӑн пӗрремӗшӗнче вӑл вунватӑ ҫул тултарать, саммаканӗсем вара амӑшӗпе ашшӗ, шӑллӗпе пӗчӗк йӑмӑкӗ. Хамран та та вара эпӗ Пӑва районӗсене, Тӑхӑрьялсене пурне те ҫӗнӗ ҫул ҫитес ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Сире пурне те телей, ӑнӑҫусем нумайрах сунатӑп эпӗ, ентешӗмӗрсем. Малаллах каятпӑр. Татьяна Артемьева ҫырса ҫитернӗ ӑшӑ салампа та паллаштаратпӑр. Эпир Вӑрмар районӗнче Мӑнҫырма ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫав ялтах пурӑнакан Павлова Елена Геннадьевнана ҫывхарса пыракан Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе тата ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Сана чунтан хисеплесе пурнӑҫри чи кирлине, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама ӑнӑҫу сунатпӑр тенӗ. Малалла утас ҫулу такӑр пултӑр, утӑмсем сулмаклӑ пулччӑр тенӗ. Ҫывӑх ҫыннисемпе, ачусемпе савӑнӑҫ курса нумай ҫул телейлӗ пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем Малахеевсен ҫемйи тата ҫывӑх тӑванӗсем тесе ҫирӗплетнӗ. Тата, паллах, ҫак ӑшӑ салам ҫумне Дмитрийпа эпир Хӗл Мучи хутшӑнатпӑр. Мӗнех, Хӗл Мучи, санӑн кун йӗрки мӗнле пуҫланать тата мӗнле вӗҫленет? Ӑҫта-ӑҫта ҫитетӗн эсӗ? Районсене тухса тӑр ҫӳретӗн-и? Чӑваш Енре сана килӗшет-и? Ой, Чӑваш Енре мана питӗ килӗшет. Чӑваш Ене ҫитеп те вара, ман ҫынсем, ачисем пирӗн мӗнле лайӑх вӗт, пурте ҫи кӑмӑлӗ лайӑх пирӗн чӑвашсен. Ҫавӑнпа та районсене те тухса ҫӳретӗп, Шупашкарта та, таҫта та ҫӳретӗп. Вот чӗнмесӗрех килсе каятӑп каҫхине вара, уйрӑмах пӗр 12 ҫитеспе. Вот кӗтӗр мана, туссем, 31-мӗшӗнче каҫхине сирӗн чӑрӑш айӗнче парнесене пӗтӗмпех хатӗрлесе хӑварӑп. Ман ҫакӑн пек тата ыйту ҫуралчӗ. Хӗл Мучи, эсӗ пурне те парнесем валеҫсе ҫӳретӗн, пурне те парне паратӑн эсӗ. Сана хӑвна парнесем парнелеҫҫӗ-и? Мӗн парнеленӗ сана хӑвна? О, мана вара... Мӗнле парнесем юрататӑн эс хӑв? Мӗн парнелемелле сана? Ҫакӑн пек тесе кӑтартсаччӗ. Юлашки хут мана Юр пике парнеленӗччӗ. Ҫавӑн пек япала хитре юрӑ, пӗлетӗр-и? Вот тӗлӗнмелле. Вот мана телефонсем темскерсем кирлӗ мар. Вот Лексус кирлӗ мар. Кирлӗ мар мана. Ман унсӑрах урамра тӑраҫҫӗ тапӑртатса. Ну, мана юрӑ килӗшсе кайнӑччӗ, Юр пике ман валли юрласа пани. Ҫавна паян кун аса илеп. Вӑл тахҫанах 300 ҫул каяллах пулнӑччӗ, анчах паян кун ман пуҫра мӑчан мек. Эсир те ман каласа хӑварас килет, пӗр-пӗрне чун ӑшшипе савӑнтарӑр ытларах 2020 ҫулта. Юрӑсем юрлӑр, сӑвӑсем калӑр ытларах вӗренӗр. Уйрӑмах чӑвашрисене. Во. Калаҫҫӗ-ҫке, алӑпа тунӑ, хӑв мӗн пултарнӑ таран ӑсталанӑ япала чи хакли тесе. Апла пулсассӑн чун-чӗре тӗпӗнчен тухакан ӑшӑ юрӑ санӑн кӑмӑлна каять, мучи. Тӗрӗс, вот юрӑ. Унсӑр пуҫне мана питӗ килӗшеҫҫӗ ачасем. Вот чӑвашла калаҫни уйрӑмах питӗ килӗштереп. Чӑваш юрисем ачасем юрланӑ чух мана пӗтӗмпех килӗшет. Пӗр вырӑнта тӑраймастӑп, парнене вот алӑ вара ман михӗнех кӗрсе кать, вӗсене парне хатӗрлет. Вот ачасем вӗренӗр чӑваш сӑввисем, юрлӑр чӑваш юррисене ытларах. Вара сирӗн пата Хӗл Мучи килет. Питӗ пысӑк тав ҫакӑн пек сӑмахсемшӗн. Эпир ахалех чӑваш чӗлхине чунтан юрататпӑр. Паянхи кунтан вара ытларах та, ытларах та. Акӑ ӗнтӗ ыран раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗ. Апла пулсассӑн пӗтӗм Чӑваш Ен, пӗтӗм тӗнче ҫывӑрмасть. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илеҫҫӗ. Калаҫҫӗ-ҫке, мӗнле Ҫӗнӗ ҫула кӗтетӗн, ҫавӑн пек ҫитес ҫул иртсе кайӗ тесе. Пурте лайӑх, савӑк кӑмӑл-туйӑмпа тулли сӗтелпе кӗтсе илме васкаҫҫӗ. Эсӗ вара хӑш районта, хӑш тӑрӑхра ҫак Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илетӗн? Камсемпе? Чӑвашра санӑн тӑванусем пур-и? О, ну, тӗрӗссипе каласан, мана чӑвашра тепре калас, эп чӑвашра нумайччен мар. Пӗр пилӗккӗмӗш е ҫиччӗмӗш январьте каятӑп кунтан ларса, анчах унччен пулатӑп. Ҫавӑнпа та ман вот тӑвансем пур, вот акӑ Дима ларать ман тӑван, Маша ларать ман тӑван, тата ыттисем те. Тус-тӑвансем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та кашни калас кунта нумай вӑхӑт иртсе каять. Ман эфир вӗҫлениччен питӗ виҫ сӑмах каласа хӑварас килет. Тепре ак ҫакӑнта паян саламсем пуларӗҫ вӗт. Вӗсене пурне те сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ҫӗн ҫул ячӗпе саламласа хӑварас килет. Тата унсӑр пуҫне пӗтӗм вот. Чӑвашсене тата чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче ӗҫлекенсене, чӑваш ачисене уйрӑмах пурне те, тата чӑваш мар ача пурне те, пурне те Ҫӗн ҫул ячӗпе. Питӗ пысӑк тав чӑнласах та Чӑваш Енре тӗрлӗ наци ҫынни пурӑнать. Вӗсене пурне те ҫакӑн пек ӑшӑ салам сӑмахӗсене илтме кӑмӑллӑ пулчӗ пулӗ. Телекуравҫӑсем те паян нумай савӑнаҫҫӗ пулӗ, мӗншӗн тесессӗн. Паян Хӗл Мучи, эсӗ пирӗн тӗпеле килнӗрен телекуравҫӑсен саламӗсене пӗр вӗҫӗмсӗр кирлӗ ҫӗре илсе ҫитеретпӗр. Дмитрий пӗлтерет, тепӗр салам та килсе ҫитнӗ тет. Тата тепӗр салам килсе ҫитнӗ, чӑнах та. Аня Храмова пурне те Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп тесе ҫырса хӑварнӑ саламлаканӗсем Аня Храмова, Диана, Данил тата Ксюша тесе пурне те пире куракансене пурне те саламлатпӑр теҫҫӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн пата ҫыру вӗҫтернисем тата вӗҫтерсе ӗлкӗрейменнисем. Эпир сирӗн кашни ӑшӑ сӑмах ҫумне хутшӑнатпӑр, ҫывхарса ҫитекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатпӑр. Ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче паян пирӗнпе пӗрле Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн Хӗл Мучийӗ, штатлӑ Хӗл Мучийӗ, пултаруллӑ Дмитрий Ефремов пулчӗ. Эпӗ, сӑмахран, икӗ Дима хушшинче ларатӑп. Ҫӗнӗ ҫулта вара асамлӑх чӗрӗлет теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ чи кӗтнӗ ӗмӗте халӗ ӗмӗтленӗп, шанатӑп, ҫитес ҫул вӑл пурнӑҫланӗ. Ирӗк пар сире ҫывхарса ҫитекен Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ячӗпе саламласа мӗн пур ыррине, кирлине, лайӑххине сунмашкӑн. Ҫитес ҫул ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе, ҫӗнӗ такӑр ҫулсемпе, ҫывӑх юлташсемпе, ырӑ кӑмӑллӑ тӑвансемпе пуян пултӑр. Ӗҫтешсем хушшинче татулӑх хуҫалантӑр, сирӗн ҫемьере килӗшӳ тӗп вырӑнта тӑтӑр. Ҫывхарса ҫитекен уяв ячӗпе. Тепре тӗл пуличчен, юлташсем, сире пурне те эпир сывлӑх сунатпӑр. Хӗл Мучи те сывпуллашиччен Уяв ячӗпе, виҫӗ сӑмах каласшӑн. Ну, сире каларӗ ӗнтӗ мана Маша. Каларӗ Дмитрий Ефремов сирӗнпе пӗрле сире те чун-чӗререн Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул ан чирлӗр, туссем, Ҫӗн ҫул ячӗпе. Ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе паянхи куна тата ҫак ҫула вӗҫленӗ май мӗнпур ыррине сурса сунса сывпуллашать. Сирӗнпе пӗрле Дмитрий Вирьялов тата Мария Самделова паян пулчӗҫ. Савӑк кӑмӑлпа ирттересчӗ ҫак куна чипер туссем. Ҫеҫен йӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫутӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе утрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм сан паталӑ тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗм татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, Ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана.